Ni sa bula vinaka na vakarogo tiko mai vei kemuni na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa, kei kemuni tale ga na lalai o ni vakarogo tiko mai ena siga vinaka nikua. Na noda iulutaga nikua na vula i werewere. Oqo e dua na vula vou eda na veivosakitaka tiko nikua. Eda kila ni vula vakaperitania ni vula i werewere na vula o June se na June. Oqo tale na nomuni qasenivuli, vuniwai Tarisi Vunidilo, ena noqu veiwasei tiko yani oqo me baleta na vula i werewere. Vakatulou saka tiko yani ki na 14 na veiyasana ena noda vanua mai Viti. Au nuitaka ni o ni bulabula vinaka tiko ena tiki ni gauna oqo ena noda tomana tiko na noda vuli ni vula i werewere. Ena ulutaga ni vanua, eda kila na vanua e dua na ka bibi vei keda na iTaukei. Na vanua e isema ni veiwekani vei keda. Na vanua e isema tale ga ni veiwekani mai na gauna makawa ki na gauna oqo, vaka tale ga kina o ira na noda kawa mai muri. Tabu saka yani. Na vanua e vakaibalebaletaki ena qele. Era sema tale ga ki na veika era tu kina, me vakataka na kau, na manumanu, na uciwai, na ulunivanua kei na noda vanua iqoliqoli. Meda raica sara yani oqo na vula i werewere. Na uvi e dua na kakana dokai vei keda na iTaukei. Ia na uvi tale ga e vakamuria na noda vula vakaviti. E vakamuria sara ga na kena tei, vaka tale ga kina na kena laki keli. Ia na vula oqo i werewere e sa matua vakalevu na kauwai. Vaka tale ga kina na uvi ni veikau ka yacana na bulou. Na vula i werewere oqo e vakayacani sara ga ena kena wereci na vanua me rawa ni vakarautaki na qele me sa tekivu tei na uvi. Oqo tale ga sa oti kina na gauna ni keli uvi, me sa tekivu na gauna ni teitei. Me baleta na draki, ena vula i werewere sa tekivu me sa batabata mai na draki. Eda na kila tale ga ni sa oti na gauna ni cagilaba. Ena ulutaga ni veisokoyaki, oqo sa gauna sara ga ni veitosoyaki kei na nodra veisokoyaki tale ga na noda qase e wai. Me baleta na veikau eso ena vula i werewere, da raica mada yani na duruka. Ena so na veivanua e Viti sa tekivu mera sa se na duruka, vaka tale ga kina na vico. Na vico e dua na mataqali gasau. Da raica mada yani na vuata. Ena vula i werewere, na moli kei na kavika sa tekivu me lutu sobu vakalailai na kedra iwiliwili. Ena noda loma ni veikau sa tekivu me se kina e rua na mataqali kau oqo, na dakua salusalu vata kei na dilo. Eda na raica tale ga ena vula i werewere na ugavule. Ena gauna oqo e sa matua ka urouro vinaka kina na ugavule. Na ugavule e dua na kakana taleitaki. Ia, ena yabaki 2017, e sa vakatabui kina vakalawa me ra vakamatei vakayauyau na manumanu oqo na ugavule. E waitui, ena vula i werewere, e sa levu kina na kedra iwiliwili na ika me vaka na daniva, na sara kei na matu. E loma tale ga ni waitui, ena gauna oqo e sa dau laurai kina vakalevu na tovuto. Na tovuto ena gauna oqo era sa tekivu me ra qalo vaka ki Toga matanisiga, ena nodra sa gole mai i Aotearoa ena ceva ni vuravura me ra gole yani ki Toga. Era na laurai tiko vakalevu ena noda veiwaitui me yacova sara yani na vula o Julai. E loma tale ga ni waitui era kune tale ga kina vakalevu na ika bula. Ia ena gauna oqo ni vula i werewere, e sa tekivu me lutu sobu kina na kedra iwiliwili na ika bula. Ena sega soti ni levu era laurai me yacova na vula o Okosita. Vinaka vakalevu sara na vakarogo mai. Da vakavinavinaka ki na tabana ni vosa kei na itovo vakaviti, vaka tale ga kina na tabana ni iTaukei, na iTaukei Trust Fund. Vinaka vakalevu, oqo tale na nomuni qasenivuli, Vuniwai Teresi Vunidilo. Vakavinavinaka yani ena nomuni sema tiko mai ena veitalanoa oqo. Ni qai vakacegu toka.